Ngemini right, ngemini uThixo ayikhethileyo yazi yedwa, xa abantu beboniswa iindawo zabo zokuhlala. Ewe, Msuthu. Emva kokubulaleka, emva kokulwa amadabi, ikhona indawo yokuphumla. So andibaweli uba xa sinqula senze ngathi singabantu balapha. Ndenzela uba siyazi uba umntu wangaphakathi noba ngoku uyandlaleka, sinqulela into yoba abe necebo Thixo. Vuyani, vuyani. Mbhedesho wemini yecawa, iphepha le-19, umbhedesho wemini yecawa, iphepha 11. Okhohlakeleyo awuguquke ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, enze okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondolozela ebomini umphefumlo wakhe. Ngokuba izigqitho zam ndizazi, nesono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Ukanti amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, ntliziyo yaphukileyo neqophokileyo akayi kuyidela uThixo. Nikrazule iintliziyo zenu kungabi izingubo zenu. Guqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba yena ofefe nenceba yena, qumba kade nobubele obukhulu, elusizi ngobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibelelo zixolelo. Abasivukele ngakuye singaliphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu, lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Lohlwaye Yehova, kodwa kungabi ngengqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Guqukani, ngokuba ubukumkani bamazulu sebukufuphi. Sithanda itopo. Topo ikhutshiwe. Topo iyaqhuma. Ewe gaba mani. Topo iyaqhuma. Sikhuphe iipistols sifakele ezintsha. Senzela uba ngoku bekwenza isikolo kube sisicaka. Cele loo nto kuThixo. Hayi nozinga. Ngoku bekorobha ngawe. Kodwa ucele into yoba kuThixo ube sisicaka. Jesus. Ngokuba nemihla yothandabuza uvuka. Kodwa cela into yoba kuThixo ube sisicaka. Ndiyakusuka ndiye kubawo. Ndithi kuye bawo ndonile ngakulo izulu nasemehlweni akho. Andisafanele kubizwa ngokuba ngunyana wakho. Ze ungangeni ekugwebeni kwisicaka sakho, ngokuba kulungile emhlabeni apha namnye uhleliyo. Ukanti xa sikwenza sitsho ukuthi asinasono siyazikhohlisa. Ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Kanti xa sikwenza sivuma izono zethu, unyanisekile ulungile kanjalo ukuba sixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, noba ngoku abantu bomhlaba bake bathi xa bekujonga bathi bona nje ubana ndimthanda, Jesus. kodwa uYesu uthi kuwe namhlanje bathandwa. Yes. Kutsho yena yedwa uthe bathandwa. Isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo. Uba masivume siqale izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu. Noba nge singahanahanisi sisifihle ebusweni boThixo onamandla onke. Baba wethu wasezulwini, kodwa sibe nako ukusixela ngentliziyo elulamileyo, nelilayo nethobekileyo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwaso ngabo obo bubele bakhe nedarhu lakhe lingenambhaliso. Ngako ko ndiyanithandaza, ndiyaniyala nina nonke endikhoyo apha, uba siye esihlalweni sofefe lasezulwini sisiya ngeculo 179, sihleli phantsi, worshipers, sisicule leculo sihleli phantsi, sivume izolo zethu kuThixo.